Ami ta Gerrit Schotte. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nueb'or pa dies'or, tur djaweps di och'or pa nueb'or i tur djasabra di och'or pa nueb'or di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. Pe, asina bo ta gané un pa bo, un pe. Asina bo ta gané. Asina e shownan, nos ta live for di Saliña Kinanan, awe djaweps dia 2 di aprel, bibu bibu for di Saliña. Shownan, ki ta pasando e fonan Polanco? Ki ta pasando ku e autonan? Shownan, autonan ta flash e fonan. Shownan, Saliña Lidbergweg, awe penulti, kuantu dia mas falta? Kita dos, boso tin dos dia morto shonnan, mañan djabièrnè, bièrnè santu, ni tampoko djadumingu, Pasku di Resurekshon, ke men a sobra bo nèt un ora i sinku dia mas pa bo por kumpra bo lòt shon. Sala di MFK ta abrí un ora pa bo. Abo por yega awor aki na Lindbergweg, banda di Studio 99. I ki nos debe hasi Chris? Ha? Shownan, a petishon. Sí, a petishon. Special. Awe den kuadro di e selebrashon ku nos tin mañan, Franklin bo dame no? Ha? Awor aki bo ta kumpra no? Sí, nan ta wardando e special shownan. Sí, tur kos p'e ora aki ta bira 2.50. Bo tin ku ranka dies lòt sí. Dies lòt pa 25 florin. Esei ke men ke lòtnan p'e ora aki a bira dos florin ku sinkuenta sènt. Wak Janifa Areia, eh? El a drenta nèt nèt, shona, nèt nèt. E yunan a kuminsá ranka lòtnan kaba so hopi bia ta e yunan, e yunan ei, sí. Esun 11 aña ku esun ocho aña ei, ta nan ta bira ku e buta man riba e lòt ganadó. Sí, mannan inosente, shona. Shona, nos ta live for di Saliña aki, Polanco, a petishon. Sí, nami mi bòter di awa Lover sin Florida aki, shownan, awa di Lover sin Florida. Sobrá ta un mas tin, anto no si ku bisa e bèrdat, ta un awa mas tin na Kòrsou ku no tin Florida, ta e marka Blue. Sobránan, anto dos kos tambe ku Blue ku Lovers tin ta ku nan tur ta ozone treated. Sí, ozone treated. Anto e personanan ku ta bayendo e kursonan serka Dòkter Isbeli Cooper, Kasá di Charles Cooper, einan bo ta siña den e lèsnan di metabolismo kiko awa ozone treated ta nifiká pa abo. E ta un proseso kaminda nan ta ozonifiká e awa, anto bo ta mata lastun bakterianan ku tin den awa promé ku nan embotey'el. Esei nos a bin komprondé di nos amigunan ekspertonan ku Blue, e marka Blue i tambe Lovers ta dos di nan ku ta kumpli ku e parti di ozonifikashon. Esei ta de paso ku bosan sa shonnan awe ta un programa habrí, liñanan di telefon tambe lo ta brí kuater bia ocho nuebe nuebe shete pero n'e momentunan aki anunsio importante. E lòtnan p'e próksimo ora ta dos sinkuenta. Bo tin ku ranka dies lòt pa bintisinku florin. Esei ta e úniko kondishon ku tin. Bo no por kumpra un lòt pa dos sinkuenta, bo no por kumpra dos lòt pa sinku florin, dies lòt pa 25 florin. Pero e ora bo ta haña lòtnan dos florin ku 50 sènt. Un ora, mañan nos ta será, nos ta den pleno Vièrnè Santu, djasabra nos lo ta dies un ora largu habrí spesialmente pa boso. Bin ranka boso lòt, nos lo ta live for di dies or di meinta ku Radio Mas 99.7 FM te ku ocho or di anochi ora Ramsey Cripps ta sera e tanda di seis or pa ocho or i despues shownan djadumingu nos lo ta den Pasku di Resurekshon, Pasku, Franklin nan debe Pasku grandi tambe no? Pasku grandi nos lo ta off speshalmente durante tin di MFK i nos tur i bosan tur. E trankilidat ku nos tur meresé riba e djadumingu speshal aki, rekordando Lokual siglos i siglos pasá a sosodé pa humanidat, Pasku di Resurekshon. Anto djaluna, shonnan, nos lo ta den pleno kaya di Otrabanda, ayanan na Palu Blanku, schuin tegenover di Vandy's Palu Blanku, nèt dilanti di Marshe di Pueblo, Real Deal, e outonan lo ta ei mas serka di bo, speshalmente pa abo por yega i kumpra bo lòtshò. Ke menen awor aki nos tin nèt. Na mi wak kuartu pasai ocho shownan. Aki 50 minuut pasobra nos a kuminsá programa tiki lat. Bradley a rèk un tiki mas di e músika alegre den su programa. Anto nuebe ora i sinku shownan nos a sera nos portanan. Pero awe bo ta riba kaya ora aki. Dròp drenta. Lindbergweg, ban di Studio 99, akinan na Saliña, yega den e próksimo 50 minütnan nos ta honra bo ku e Easter Special. Ha? E Easter Special, shownan. Un ora di lòtnan na dos sikuenta. Un kondishon so tin, dies lòt pa 25 minüt. Di ku ranka dies lòt, anto bo ta yena 25 florin. Esei ke men ku un lòt n'e momentunan aki dos florin ku 50 sènt. That's it. Esei ta e úniko kondishon. Verder abo djaweps otro siman dia nuebe di aprel por ta e felis ganador di un di e dos outonan Great Wall 2015 shò. Algu úniko MFK so T'esun ku ta butando esaki disponibel pa abo. Dos florin ku 50 sènt. Próksimo ora di programa shownan. Anto awe manera nos a bisa un programa habrí shownan bo tin un preokupashon. Awor ata i nos a kabia haña unu parse ku piskadera kaminda esnan ku ta hasi Deporte akuátiko, banan sidu, nan boto, piskadónan aparentemente nan a sera ku bola di tera nan a sera e área di piskadera kaminda nos pueblo ta banan sidu, banan boto, banan bot di piskadó. Segun nos ta komprondé aworate esaki ta un tema ku nos a haña riba nos kuentanan di Facebook. Pueblo ta rabiá pasobra aparentemente na piskadera. Shownan, na aña 2006 nos a firma un. Inversion di un punto sinku miyon florin pa drecha henter e area di Piscadera pa traha un haf di piscadó caminda 60 boto di piscadó por para den area di Piscadera. Aparentemente, mi no sa, pero segun informacionnan cu nos ta yando di esnan cu sa usa e area aki nan no por yega mas pa baha nan sidu. Anto e pregunta drenta asina aki. Felis atardi señor Schotte. Un pregunta na señor Schotte. Sa algu of ta na altura ku na Piscadera nan a sera tur akseso pa baha boto of sidu of boto di piskadó no ta mara mas eibou? So nan pueblo puntrando over di kiko ta pasando. Un otro un ku ta drentando kinanan tambe. Shownan, Mi kier a tuma mi tempu awor anochi aki pa hasi un invitashon personal na esnan ku ta kita pone remedi kada dos o tres luna den e lista di SVB pa nan pasa libremente na Botica Juliana tur dia entre ochor i shetor di anochi, ochor i meinta pa shetor di anochi, pa asina por bin traha na nos bali. Pa duna servisio na e pashèntnan ku mester di remedi i pampers. Nos grandinan i otronan ku nan problemanan di inkontinensia. Pasobra, e persona ta bisa, pasobra ami no tin gana di traha niun afsprak pa sinta warda den nan kantor, baha bin den vèlt, botika, un ratu pasá kiko ta kiko. E ta buta fada mode on, ke men e persona ta den un modulo fadá na e momentonan aki. Por fabor abo ku tin e hendenan aki den boso lista, tag nan pa mi. PS, e ta bisa mañan por ta abo mes. Shownan, un prekupashon den e kaso di bèrdat ku e último dianan atrobe gobièrnu ta adaptá lista. di lokual abo por haña kubrí ku bo seguro médiko básiko. Anto tur kos ta indiká ku atrobe, manera bo sa mes por atende for di ayera ya kaba doñonan di botika, asosiashon di botikanan a tuma, no a keda na nada otro pasobra gobièrnu no a laga ningun espasio pa ningun márgen, pero gobièrnu ke usa sí e botikanan nan fasilidatnan pa duna un servisio pero no ta duna espasio di márgen di gananshi pero sí ke pa botikanan kumpli ku un servisio na nòmber di gobièrnu. Esaki atrobe un bia mas ta kousando un situashon insoportabel na e komunidat aki. Anto, shonnan, awe nos ku ke ta den e tema di e desishonnan polítiko robes ku tur dia di nobo e gobièrnu aktual ta tumando. Pero e realidat ta ku atrobe, lamentabelmente, den porta di e dianan di fiesta aki, ku mi ta kere pa kada un di nos den nos seno familiar lo bo ke tin bèrdat e pas i trankilidat ei, atrobe bo ta wòrdu molestiá ku desishonnan robes ku kada bes e gobièrnu ta tumando i ta buta ku e lista di SVB pa ku seguro médiko básiko ta wòrdu adaptá den desventaha pa esun ku sí ta pagando e prima konstante tur luna a base di e lei di seguro médiko básiko mal introdusí na aña 2013 i mal adaptá resientemente dor di Gabinete Asjes. Ke men, shownan preokupashonnan ta drentando, pero laga nos wak. Kuater bia ocho, nuebe nuebe shete, abo, kalke preokupashon ku por tin, awe nos tin un programa habrí, bo por yama trankilamente nos liña di telefon, e programa, shownan mi ta bolbe ripití, ta habrí, kuater bia ocho, nuebe nuebe shete, ta bes ta ring? Ha? Ok. Pending, Chris ta bezig shownan. Wanta un ratu. I esnan ku ta bezig ta siguiendo nos atraves di nos kanal di MFK, bo ta bai na gerritschotte.com, bo ta wak MFK TV, bo ta klik riba dje, i bo ta sigui nos atraves di nos kanal di MFK. Esunnan ku ta siguiendo nos atraves di e kanal aki, i esnan ku ta siguiendo nos kuentanan di Facebook por weta ku ya kaba MFK a drenta den e Módulo shonnan di selebrashon sinku aña eksistensha MFK. Señora, e outonan ta ifó, nan no ta di karton, ta di bèrdat nan ta. Janif, frei outo. Djaweps awor boso nan famia por ta doño di un di nan. Bon, suerte. Pero, bon. Shonnan, pueblo acudiendo kinanan na sede di MFK, e autonan ta ifó nan, nan a sende su nan a lusnan di hazard, ke men fe ora bo lora na Caiman ei, na Sania, esa restaurant chines Caiman, e adilanti Lamien, bo ta weta e autonan ta flash bo djaleu, shonnan. Ha? Compadre, ora bo ta drenta bo e nan ta flash bo? Ha? Shonnan, un Volex C30, un auto kuater porta sedan, Djaweps awor nuebe di aprel, úniko kos ku bo tin ku hasi ta partisipá. Kon bo ta partisipá? Dor di tin un lòt. Si bo no tin un lòt, bo no por soña pa gana un outo nobo. O shèf bieu a kaba yama pa un buki hoy, Polanco. Ta. E di ku nan no soña mei biaha. Bo a kore ku e hòmber. Bo tin kontakto direkto. Shownan. Djaweps awor nuebe di aprel, abo por ta e felis ganador di un di e dos autonan nobo. Un Volex C30, un kuater, un auto sedan kuater porta, blanku, masha bunita mes, full ekipá, òf e mini SUV, un blou kla shinishi, masha bunita mes, shownan. E di dos premio, úniko kos, biyechi ta hunga, bo tin e lòt. Ta igual ku e premio mayó di Brièchi Nashonal di Kòrsou, esei ke men ku abo tin e lòt ganadó pa e promé premio di Movementu Futuro Kòrsou su rifa di nuebe di aprel 2015 ora. Si ba faya di gana e number un, e premio number un, e outo Volex I 30, si bo number ta match e di dos premio, Di e sorteo aki di MFK, esei ke men ku ba gana e mini SUV M4 den e sorteo di nuebe di aprel awor. Ke men esaki ta MFK, Movimento Futuro Kòrsou, dando dos outo nobo nobo i esaki ta e promé sorteo. dje aña aki. Shona. Aña pasá nos a entregá sinku outo. Sinku. E Hyundai Elantra, e Hyundai Accent, e Hyundai Eon i despues nos tabata tin e pickup Great Wall Wingel i despues nos tabata tin tambe e mini SUV M4 ku e oraño ku a bai komo e promé. Nos a rematá e pickup den e di dos buelta i finalmente shona sinku famia a wòrdu hasi kontentu. Sinku famia. E aña aki nos ta bai hasi shete famia kontentu. Shete shona. E aña aki MFK ta selebrá sinku aña di eksistensha. I nos logo selebrando e sinku añanan aki ku nos ta kumpli dia dieshete di mei awor, shownan ya kaba a kuminsá debutá riba nos páginanan i tambe riba mi profile pic di WhatsApp i tambe Blackberry. Shownan bosan por weta e logo nobo sinku aña MFK. Oh, ta manera ayera o no Chris? A Polanco? Bo manera ayera den salanan di nos sede di MFK sinku aña pasá dieshete di mei MFK a wòrdu lantá na notario i awe un di e podernan polítiko mas grandi na Kòrsou ku representashon di pueblo tambe den nos Parlamento di Kòrsou. Dieshete di mei 2015 awor nos lo ta selebrando sinku aña di eksistensha i ya kaba awe nos ta debutando ku nos logo anunsiando asina tambe e sinku aña MFK. Kon ta ki liñanan di telefòn? Drecha? Bezig kuné. Bueno, nos tin un problema tékniko chikitu aki, pero nos tin e dòkter, e guru di Radio Mas tambe huntu ku nos awe. E hòmber ku a hasi e transmishon di selekshon di Kòrsou ayá na Montserrat posibel. Ha? Sa atendé kon el a bai? Úniko radio live fuera di Montserrat ayá na stadion di Montserrat. Kuantu hende ta tin na Montserrat den e stadion? Sinku shen? Sinku shen hende. Ha? Great, no? Ora nos stadion akinan ta yená ku kiko? 7000, 7500 hende ayanan na Montserrat. Anto e ex prome minister, un amigu, un konosí, un masha altu mes, ku tabata prome minister di Montserrat durante bishitanan na Bruselas, nos a sera konosí kuné, un hòmber masha amabel mes i ku a bishitá Kòrsou tambe den pasado. Den un kumbre ku tabata tin akinan na Kòrsou ku tur e paisnan ku ta kompartí e mesun pasado kolonial kaminda Montserrat tambe tabata ta komo isla ku tabata forma parti di e kolonianan di Inglatera. Shona un pais di un populashon di apenas 5900 habitante ku tin e currency East Caribbean Dollar. Awor aki e premier, prome minister ta Donaldson Romeo. Nos no a conoce e, nos a conoce e previous prime minister. Guarda su nomber awor aki, pero shownan nos ta awe live, sala ta yenando poco poco akinanan y si shownan nos ta specialmente pa bosan akinan te cu nuebe ora y sinku, so nuebe ora y sinku. Special, Easter special ku nos tin awe specialmente pa bo, dies lot pa 25 florin. E men esei ke men ku e lotnan ta 2.50 den e proximo minutnan te ora bo stop di tende nos papia na Radio Mas. Awe un mihó Kòrsou ta posibel live for di Saliña, e autonan tin fonan pará shownan. Mañan nos ta será, nos no lo tin benta, nos lo ta den Biernes Santu celebrando trankil, trankil. Nan a trece dos cos pa mi. Ke cu a yuda? Shake? Bo, si un par di hende ta cuida nos bon aki, si. Nos tin awa lovers, dal un slok aki. Nos tin tambe nos amigunan. A trece un shake aki di McDonald's, no? Ba, m'a baha sinku kilo, awor nan ke mi subi sinku kilo bek den un rat di ora. Shownan awe, un bia mas nos a indiká nan ta bezig ku e liña di telefon. Mientrastantu, manera mi a indiká awe nos ke mantené e programa. En todo kaso, nos no ke drenta den e topikonan polítiko, pero pueblo di Kòrsou indigná un bia mas. Suerte mi amigu. E autonan ei Volwagen nan ta di karton nan ta, di bèrdat, di bèrdat bèrdat. Shownan djaweps awor ta bai tin un ganadó pa e Volex plus un ganadó pa e mini SUV Polanco. Polanco e laga e vrouwnan yuda un rato inanan, join mi un rato kinanan. Nos ta sinku aña MFK. Anto, ha? Bo ta kòrda kon tur kos a start un par di aña pasá, ha, Polanco? Nada ainda ku e telefòn, Chris? Tambai, ese ni ochi. Sta, Shonan, kon? Dies lo? 25 el. A petishon, Shonan, Easter special, anto, ha, Polanco, bo ta kòrda kon tur kos a start sinku aña pasá? Dal bai! Number chikitu bai grandi, Shonan. Sinku aña pasá Gerda mi ta kòrda mi na ayer. Mi ta tende bo. Ora. Sí? Sí? Sinku aña pasá Gerda, de nochi, mi ta kòrda mi na ta ayer. Mi ta kòrda e e pen. E pen di MFK, korekto. Pen di MFK. Mi ta kòrda e, bo a bisa e nòmber anteayer, e banananan. Sí, e thundersticksnan. Mi ta kòrda e e sticker ku mi mes a laga tra. Sí, pa e glas di outo. E glas di outo pa tras. Tabata un algu nobo a sosodé na Kòrsou ku tur mucha tabata en espera. Mi ta kòrda Rudney su balanan di basket. Rudney su balanan di basket. Kon Mi balanan di basket. E balanan ei ta bini for di Pakistan. Nos tin un kompania ku pa años ta traha bala di basket, bala di vòli, bala di futbòl. Nos tabata parti pa mas di doshen tim di futbòl rònt Kòrsou. Nos ta entregá nan sinku bala paso nos a bin haña sa ku mayoria timnan di futbòl. No ta tin, no ta tin material tòg. Sí, no ta tin bala. No ta pòmp bala di e tur tur e liganan ta usa bala. Usa mesun bala. Mesun bala. Anto ku otro palabra e balanan ei ta nan ta verslijt masha lia mes. Mi ta kòrda e tatunan. Sí. Bo e tatunan na aña 2003 mi a bin ku nan pa Frente Obrero tambe. Sí, sí, einan mi tambe mi a mira nan. Korekto. Na Frente Obrero mi tabata ta un di e 2003 mi tabata un di esnan ku a bin ku masha hopi idea pa material di kampaña. Korekto. E e jingle di Tur Tur ku Scott a gewoon kaba drenta MFK tambe. El a gewoon keda pega. I tur tur ta un kos di suave. Original, si. Si. Sobra tur otro ta kopiá. Tur tur ku suave. E banchi blanku ku no ta esun ku mi tin awor aki na mi man, tambe mi tin ainda, tambe mi ta kòrda. Korekto. Mi ta kòrda mi mes a traha seis pèchi, dos sombré, Monika usa un di nan. Si, Monika usa un di nan. Monique Veliger. Si. E tour ku nos ta tin banda bou esei kere mi no ta lubida esei nunka mas. Mi kurpa ku e kepevel ora nos a drenta kon ta yama nan? Kurai Buriku. Pa bou di Na Soto. Bou di Soto. Korekto. Kon muchanan tabata kore bini e truk. E truk tambe mi no ta lubida. E truk blanku. E truk blanku. Toyota Tundra blanku full di rep. Korekto. Ta momentonan ku. Ba biba nan, anto bo sa nunka mas nan no ta sali for bo mente, anto manera mi a bisa na komienso ta Awor di ayer. bo ta kore trailer ora nos a bai vota aya nan a yendo rep? Si, tambe mi ta kòrda. Mi ta kòrda kon a bai inskribí Si. den e tuk tuknan. Si, e inskripshon tambe tabata algu, nos a kolekta dos bia e firmanan ku nos a tin mester. Riba un dia tabata tabata basta. Korekto. Ata esei tabata lantamentu di MFK. Si, si, si. Lantamentu di MFK den den no den shete siman. Nan a saka mi for di partido man den shete siman a harma tur lokual a sosode, kolektá nos firmanan pasobra obviamente nos tabata ta un organisashon polítiko sin representashon den parlamento, ku otro palabra nos mester a kolektá firma. 1% di esnan ku tin derecho di firma mester firma pa bo por haña partisipá den elekshon. Nos a kolektá 2%. Segun mi 700 i piku, nos a kolektá 1400 firma riba un dia. Mi no mi mi no ta durf bisa ke ta record, pasobra segun mi otro kue mas tantu pero den mas tantu dia. E ta importante, un organisashon ku a lanta shete siman promé ku fecha di elekshon, sinku dia negoshá un gobièrnu nobo, despues di seis siman postulá, e partido ta postulá su promé minister pa e pais nobo ku a nase, mi ta kere esei Den historia di politica di mundu bo ta hay un buki cu ta conta bo con pa haci esey. Con con bo ta haci cos? Ha? E ta para den un buki? No, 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 no. Mescos, mescos cu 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 a bisa awor mi ta tin ta volve un discusion. Un ta un ta duna les tampoco con ta ser mayor. Anto esaki tampoco. Bo ta cana, bo tin ehempel di bo mama cu bo tata como mayornan cu a educa abo. Pero verder mi ta kere ku kada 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 dies binti aña e generashonnan ta otro tipo di generashon. Sí, sí, e kosnan ta kambia masha lia mes, masha lia mes. Tin kos ku bo yu ta hasi awe ku awe dia abo ta mucha, bo mama ku bo tata no ta permití. No, no, hasi. Abo ta kijk door de vingers. Hasi so no, papia tambe. Papia tambe. Sí, shona. Shona MFK, sinku aña MFK, shona. Anto ta p'esei mes e aña ki nos ta kargá shete outo, hè? Shete outo. Laga nos konta bosan, shona. Bosan sa ki ta bai pasa 3 di desèmber 2015? Bo ta bai gana un outo n'e promé premio. Bo ta bai gana un otro un outo den di dos premio. Bo ta bai gana tambe n'e di tres premio un di tres outo. Shona, bo sa tende? Promé premio, un outo. Di dos premio, un auto mas, di tres premio, otro un auto. Ke men sinku florin, tres chèns. Inkreibel, no, Polanco? Kon, kon, kon MFK ta hasi kos aki posibel? Ha? Sinku auto na aña 2014. Aña 2015, shete auto. Ami, ami, ami a bisa kon personalmente, Kibrando kabes ora ora bo a presenta e kos aki e prome bia, mi di no, rèspèt. Paso niun hende no por a pens'é, niun hende no por a imagin'é. No, pero bo san tambe yuda. Sí, pero bo Un ta mi. Si yuda bou op. Ma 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 bin ki idea, nos a bira un organisashon polítiko ku a haña un bestuur nobo dos aña pasá, i e bestuur ei a bin ta kambia i krea masha hopi maneho. Na ora pa MFK tin in place. Anto un di e kosnan nobo ku nos a bin kuné ta e proseso aki di di krea fondo pa nos organisashon. Anto esaki a buta ku un dado momento bèrdat nos a yega na e modalidat ku aña pasá pa gana sinku outo, so tin sinku famia for nan. Ku a gana sinku di e outonan, tres Hyundai, dos Great Wall. Ante aña aki shownan speshalmente pa boso anto tur esaki den kuadro di e selebrashon sinku aña MFK. Ta manera ta ayera, pero ta bèrdat, dia shete di mei awor 2015 MFK ta ga ta duna bo bèk den e aña aki e gratitut di a konfia den e organisashon polítiko ku mi persona na kabes. Na un forma masha humilde nos a bin ta brinda bo e oportunidat, e úniko organisashon den e pais aki ku pa sinku florin ta duna bo e oportunidat di gana un òf e otro un outo pa sinku florin. Pero desèmber nos ta kibra tur barera, di lokual ta Posibel di pensa den un fundraising di un organisashon polítiko. Nos ta bai duna bo tres outo. Si bo hera e promé, bo tin ainda e di dos. Si bo hera e di dos plus e promé, te ainda bo tin un di tres chèns pa bo number por pega i bo ta bira e felis ganador di e di tres premio ku tambe ta un outo. Un ta asina aki ku e promé premio ta un outo, e di dos ta plaka cash, e di tres ta un biahe. Pa Miami. No, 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 shor. Un koi kore riba kada un premio koroná spesialmente pa bo famia. Awor di mes, e modelnan dje outonan, nan tur tres no ta mesun kos. No, klaro ku no. E promé premio ta su promé premio. E di dos ta su di dos. Anto e di tres ta su di tres premio. Pero kada tres un outo nobo nobo. Anto e kombinashon ta bai kambiando. Eigenlijk nos tin tur kos kla pa augustus aki tambe. Pasobra augustus tambe ta bai ta un lokura. Shornan promé premio na augustus ta bai ta un SUV. Un SUV full ekipá, marka Haima. Kòrda bon, Great Wall tin dos modèl di marka, òf tres, Peugeot, nan tin Great Wall, nan tin Haima. Haima ta e Mazda chines. Manera nos a splika bosan, Mazda su fábrika a bai China. Pero japonesnan no ta permití, òf e chinesnan no ta permití e japonesnan saka e Mazda, Ta e teknologia di Mazda den nan fábrika na China. E outo no tin mag di sali ku e nòmber Mazda. Anto di Mazda a krea un marka nobo, pero ta e mesun Mazda, anto nan a yam'el Haima. Anto Haima ta e outonan ku den kombinashon den e próksimo fundraisingnan ku nos tin, abo por bira e felis ganador di sea un Great Wall of un Haima. Entonces esey ta locual ta bay sucediendo den transcurso di aña 2015. Anto tur esaki rondó di e hecho cu nos ta celebrando sinku aña MFK. Señora bo tine? Bo tine? Of ta bo tine compay? Hunto, un bo santa. Ata e auto na e fonan freinan, comesa djaweps awor. Baban di dos or mitad di tres den e programa di Morgan y Sandy na 99.7, nos ta bai bel. Wak e celular, wak e celular, shownan. Nos ta haci e yamada. Bonochi, señoranan. Suerte. Ora bon, e lot ganador ta den den e bukinan. Si bo no rankele, bo no por gana e auto. Paso, ganamento dje auto aki ta masha facil, e ta den bo man. E no ta den mi man, e ta den bo man. Si bo no gana e auto, Ta pasó realmente pa ranka ko'i loko? Sí, masha simpel. E ta zona brutu pero ta bèrdat. Ba ranka ko'i loko. E señora aki ta hari yenando su nòmber, e ta riendo pasobra e ta sinti ku e tin e lòt ganador shònan. I asina aki kada un hende ku drenta aki den nan ku fe shònan, ku fe pasobra ta bai tin ganador djaweps awor nuebe di aprel. Anto no hinka nos den e proseso. Di ku nos tin ku wara ten un remate pa nos tende ku tin un felis ganador di e outonan aki. Ta p'esei, no pèrdè bo oportunidat, shownan. Te ku sinku pasai nuebe nos t'ei, ah Polanco? Bin pa nos drenta bèk den e sala yena un rato ei. Polanco bai yuda e vrounan bendiendo lòtnan aki denen, pero shownan nos ta manage. Polanco ta un di e miembronan di primera ora. No promé ku mi tabata ta. Den MFK mes e tabata ta un simpatisante, mi ta kere tabata un di mi votantenan di partido man. Ora mi tabata riba lista number shete, riba e lista di man na 2007 y lista combina na aña 2010 januari, mi ta kere tabata un di mi votantenan, o no? Abo cu bo famia completo. Correcto, correcto. For di, for di. Si bo yu homber di diesdos aña, diesun aña tempo e por a vota, lo a vota tambe. Sí, sí, sí. Mi, bo sa, mi mi ta mira e banchi na su mas niki. Mas fanatico cu bo sa. Sí, tempe ei, tempe ta ta e bala, no? Ta tin e bala combina. Sí, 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 e bala. Ainda, nos a traha, nos a traha e bala na Pakistan. Ainda tin e bala ei, e di esei, niun hende mishi cu nan. Sí. Esaki tambe mi a corda awor ei, tabata transformando e saconan di plastic pa saco di tienda. Einan tambe nos a bin ku un inovashon. En bes ora hendenan tabata ta tin ku kumpra nan saku bai tierno, Jorge yama lo bin a presentá ku su sakunan. E e biodegradable, e sakunan di paña ku ta bio, no no ta un ta un proseso di un paña ku un tela ku ta disolvé su mes den naturalesa i no ta keda hang manera e saku di plastiknan. Berdad, tabata ta un di inovacionnan tambe di Movimento Futuro Kòrsou komo material di kampaña, shon. Sí. A pero ta hopi kos. Sinku aña, shonnan. Sinku aña, Polanco tres outo na dizèmber. Ha? Kon nos ta hasi kòki posibel? Nos a sinta negoshá preis skèrpi ku e agensia, esei sigur ta un di e strategianan paso sin e bon preis ei nunka nos no por mantené e total di premionan den un márgen di un formule ku nos tin, ku ta esei nos tin ku kumpli kuné pa nos por hasi e kosnan posibel, anto finalmente duna abo e oportunidat ku abo por bira e ganadó. Pero esaki awe nos ta duna abo di komprondé. Pakiko e aña aki ta shete outo? Nos ta den nos aña di e promé, kon nan ta yama e? Lustro, no? Promé lustro, korekto. Promé lustro, shona. MFK, sinku aña di eksistensha, lemanan manera tur tur ku Schotte, lemanan manera mas serka di bo, lemanan ku a pega awor mas ku nunka, prohibí Pa lubida, nos programa ku a start sinku di februari 2013 i ku awe nos tin ta kumpliendo dos aña di Mi ta eksistensia. kòrda, mi ta kòrda mi ta sa ku tabata tin Konta, dòkter. kuater hende, tabata tin kuater òf ta sinku diferente jingle. Sí, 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 pero no. Elia ta tin su jingle, Sí. Americo ta tin su su jingle, Gerrit ta tin su jingle, ta tin e jingle di MFK, korekto, kuater jingle. Kuater jingle, sí, korekto. E ta un evolushon den mes temporada di kampaña elektoral, algu ku mi ta kere e pueblo ta ta biba i kombibí ku masha hopi kreatividat ku ta subi riba mesa. Pero lamentabelmente un proseso ku e siguiente dia bo tin desilushon, e siguiente dia bo tin traishon, e siguiente dia bo tin un desfraude kompleto, un desánimo kompleto. Anto ta un proseso ku meresé e kambionan ku ta na kaminda. Kambionan kaminda pueblo di Kòrsou ta bai duna e espasio pa nos reformá nos demokrasia. Nos lo para e hòrtamentu di asiento, nos lo para e proseso kaminda promé ministernan ta wòrdu skohé. Anto por ta, Chris, ta bon pa nos nos skucha e djengel un ratu di reforma. Paso ora bo tende djengel ei, ta hopi kos ku ta klòp ku nos realidat awe ta wòrdu bisá den e djengel aki ora ta zona, ha? Sí, ami ta kere e e manera ku e e djibi ta kant'el tambe, bo ta bo ta komprondé 80% kiko e reforma ta para. Juist. Nos skucha un rato, ha? Skuch'el for di komienso Te na final, skucha kada un palabra ku nos a sinta traha huntu i finalmente Djibi a buta riba mesa. Sí, Chris. Reforma ta di nos tur i pa nos tur. Reforma lo trese kambio pa Kòrsou. Reforma lo pone nos riba un rumbo nobo. Reforma pa un bida mas sigur i trankil. Ta bas di roba i negoshá ku asiento pa politikonan respetá bos di pueblo. Mi ke mira esun ku m'a vota p'e goberná. Pa un mihó Kòrsou nos mester di reforma. Reforma pa mas trabou i entrada, pa mihó skol i edukashon. Reforma pa mas atenshon den salubridat, pa mihó kaya i mas parke pa deporte, pa krea mas oportunidat pa nos hóbennan. Kòrsou ta sklama pa un kambio urgente. Mi ke mira esnan ku a vota p'e goberná. Un mihó Kòrsou ta posibel ku reforma. Reforma pa un mihó Kòrsou. Sostené bo tambe. Reforma pa un mihó Kòrsou. Firma p'e bo tambe. Reforma pa un mihó Kòrsou. Un mihó Kòrsou ta posibel. Reforma pa un mihó Kòrsou. I asina e jo. Un mihó Kòrsou. Di nos tur pa nos tur. Un kambio pa Kòrsou. Un rumbo nobo ku nos tur ke weta Kòrsou. Mi ke mira esun ku m'a vota p'e goberná. Shonnan awe, esun ku bo a vota p'e no ta goberná. Anto esaki ta desilushon ku bo tin siguiente dia di elekshon. Anto awe mi ta para ketu un bia mas na esei. Sinku aña MFK. Mi ke mira esun ku m'a vota p'e goberná. Si no tin sentido di mira esun ku m'a vota p'e goberná, mi tin sentido di bai vota. Anto mihó tur partido polítiko dobla warda. Tur? Pakiko? Pasobra su siguiente meinta bo ta wet esun ku bo a vota p'e goberná. Anto di ki sentido tin di buska e voto di konfiansa di un komunidat? No tin. No tin. Negoshá ku asiento. Sí, ta esei nos tin na Kòrsou, negoshi ku asiento. Esun a bai den korte poko di bai bisa ku e negoshá ku asiento. Shonnan, tur hende sa ku el a negoshá ku e asiento. Su lider bieu sa ku el a negoshá ku e asiento. Nan a pleita na telefon, nan a bai nan a bai fe otro kompletamente robes, el a krusa Gomezplein subi, el a bai firma su so. Pobersita Jesus Leighton ta sa mes ku nan ku e asiento di Partido par. El a kere tambe ta bai un yamada p'e tambe bai firma. Logá e kompadre a ku e asiento di e partido bai kuné. Ora Tele Curaçao a entrevistá pobersita Jesus Leighton ta sa mes ke trein a dale te ku el a pasa bai. Ya, bon, bèrdat, bo tin razon. Nan ta bisa mi ki den nan bon. Zita ta kuenti dal bai, dal bai, dal bai, wèl e trein a dale, sigui bai. Anto Glenna ku e asiento bai kuné. Te sea pas'é. Shonnan, ta basta di negoshá ku asiento di pueblo. Respetá bos di pueblo. Respet'é. Tin rèspèt pa e bos di pueblo awe? No, no tine. No tine. No tine. Mi ta bolbe ripití, mi ke mira esun ku m'a vota p'e goberná. Ta esei pueblo ke, nada otro. Anto ta dimas pidi? No, no ta dimas pidi. Ta lo komun i koriente. Anto nos a bin ta papia koi poko di, señora, un sindikalista e ta bai elekshon pa miembronan di un sindikato vota p'e. Ora nan a vota el a gana. Siguiente dia, ken ta bira presidente di e sindikato? Esun ku a pèrdè? Esun ku a gana tòg? Bon. Sèptèmber awor tin presidensia di Federashon di Futbòl, señora, ta den votashon. Federashon di Futbòl. Ora bo bai pa presidente di Federashon di Futbòl, ba gana, siguiente meinta, te pèrdèdó ta bai bira presidente di Federashon di Futbòl? E ganadó tòg? Ke men, mi ta puntra un sindikalista koki dos dia pasá, e di ku mi nunki bo bida e pèrdèdó ta esun ku ta bai sinta komo bestuur mañan. Awor mi ta puntra mi mes no, ta kon bin den e órgano di gobernashon di bo pais nos ta sintá ta para wak pèrdèdó ta goberná bo pais? Bo no ta komprondé nos tin un problema hopi grave? Anto e problema mas grave ta ku nos a tolerá demasiado aña ku ta ta normal. Pero e ko tin ta sosodé sesenta aña kaba. Ah, p'esei e ta bon? Paso e tin sesenta aña ta sosodé kaba? No, shonnan. Ta p'esei nos ta biba den e kos ku nos ta bibando aki. Ku ora nos a kere nos a vota p'esun ku nos ke pa goberná, loga esun ku tin e plannan desastroso pa bo, ta nan ta sintá ta goberná. Ablief? Ta trese mi ku nan. Ta mi trese bo? Sí. Bin, bin. Konta mi ki mas. Taba Pasobra mi trese ke mi siña ku ku nan. mas hende. Konta mi, Mike ta bri. Taba trese mi ku nan. Sí? Sí. Te Mike. Ki Taba mas? trese mi ku sí. Ki mas? Pidi bo sa bo mo papa. Fe unda bo sali? Bo Ki sa ba bo fe mo unda bo sali bien? Kanga. Kanga? Bien ki nan. Bien ki nan. Bon ya, te prijs bon a buta bo bien ki nan. Ah, shona? Dies lot, 25 florin. Te ku sin, kuantu ora, Chris? So, bo a wak un par di minuut. No, Polanco, Polanco. Ah, Polanco ta dirigi e ko? Sí. Shonnan, awoki nos a sobra kuantu minuut mas? Dies mas. Dies mas. No, ora mi wak e stopwatch man. Si ku e stopwatch tin mas minuut pa mi. E wak. Nan tin un stop, Chris ta traha ku un stopwatch aki den nan pa midi e ora. Oe ta diesdos minuut ku 45 minuut. Shonnan, bosan tin diesdos minuut mas pa yega kinan na Saliña, anto ranka bo lòtnan. Pa esaki yama Cuaresma Special, shona. Señora, suerte. Ate auto na e fonan, freina. Sunchi nan no laga e lipstick riba Jessy. Éxito, éxito. Shona, aki nan nos tin un feria, un feria den, den compania di nos pueblo di Kòrsou ku ta drentando, rankando nan lòtnan. Shona, pasobra djaweps awor MFK un bia mas ta bai hasi. Dos famia felis i kontentu. Un koi kareda nobo nobo, aña 2015, spesialmente pa boso, kumprando un lòt ku ta hunga den e premio mayó di djaweps awor, Brièchi Nashonal di Kòrsou, ku por sierto tambe tin un premio gordo, e promé premio ta mei miyon Florin, mi ta enkurashá kada ken ku tin fe tras di un number. Kompader, sali ku e lòt akinan. E number ku bo ta kere ganadó, buska riba Fokkerweg aki fonan e señora nan ke biyèchi, wak ku bo ta haña e mesun number. Paso ke number ei gana e outo, pero ku bo tin e biyèchi kompleto dje number ei, esei ke men ku bo a gana mei miyon florin. Ha? Kompader, bo gana mei miyon florin, bo ta laga e outo para na MFK, o no? No? Bo ta bai ke auto plesa mei mion? Bo ta bin hasi un donashon si, no? Ah, bon. Bo ta? Mi amiga sa aki aun. Ta bin hasi un donashon na MFK despues ke gana mei mion florin. I asina e pueblo. Dja webs awor nos lo ta kontentu ku abo gana un di autonan. Pasobra esei ta intenshon. Nos ta buta e fundraising pa hasi bosan kontentu. MFK den su selebrashon sinku aña MFK. Dia shete di mei awor i nos a kuminsá selebr'el for di aki aprel ya kaba nos ta den un antesala i nos ta bisa bo un bia mas e aña aki bo por gana shete outo akinan na MFK. Nuebe di aprel awor, 2015, e dos promé outonan, 27 di augustus 2015, dos outo mas anto dja augustus shownan prepará bosan. E promé premio ta un SUV full ekipá, Haima S sinku. Tin un bèrdè macha bunita mes pará awoki aya na Santa Elena. Esun ku boso ta bai gana promé premio no ta e bèrdè ei, ta bai ta un kòrá kimá ku te ainda no a yega Kòrsou. E ta bai yega nèt den augustus ei, aña 2016, nobo nobo, den luna ocho, manera bosan sa, pueblo di Kòrsou, outonan di aña 2016 ya kaba ta kuminsá drenta i nos tin un kòrá kimá chulo chulo reservá pa bosan i e sinku florin den augustus ta laga bo gana un SUV den promé premio, anto di dos premio un mini SUV koló blanku. Anto, bonochi meneer. Ba bai. Meneer ke 30 pura, meneer minuut nan ta kabando, ha? Shona pueblo. Kon ba bin? Duro duro? Ma bai trankilo. Shona pueblo. E ta bai ku dinan. Bon ya, esei ta e deseo ku nos tin pa kada un, solamente ku tin dos. Dios sa kon e ta obra, djaweps awor e ta bai duna Un famia e promé premio e ta bai duna un otro famia e di dos premio. Awe ta tin un ku a drenta aki den e di mi ta bai ku tur dos, mi ta lanta un car rental chikitu ku e dos autonan. I shownan bèrdat den e tempu difisil aki ku nos ta bibando na Kòrsou bèrdat bo ta buska kreatividat rondó di hasi un negoshi ku ta duna bo e oportunidat di gana. Un di e dos autonan aki, den e kaso aki, e manera aki di kumi e ta gana tur dos, pasobra ta e lanta un car rental chikitu. Shornan, kòrda skibi boso nòmber, e pènnan ta pegá na e kabuyanan, atanai, skibi boso nòmber, ya nos por yama boso fásil den e programa di mòrgen djaweps awor, yama bo, bisa bo, tende aki bo ta tal hende? Wèl bon, bo a gana un di e dos autonan no bonobo. Ku den e kaso ku ta dos di e Great Wallnan aña 2015 ku djaweps awor nuebe di aprel un di bosan lo bira e felis ganador. Éxito ruman. Éxito, éxito. Nos ta desea bo lo mehor. Wak na e fo freina. Papia ki autonan. Papia ku e outonan. Papia ku nan. Ah, mi sê tin ku bai bo garashi. Shownan, i asina aki nos ta den pleno ultimo dia. Awe ta un par di minuut mas promé ku nos sera i klausurá e dia djawe. Anto mañan, Viernes Santu, nos ta será. No tin benta di lòt. Djasabra, 11 ora largu for di sede di MFK, Pueblo di Kòrsou, bo por akudí akinanan. Nos lo ta live ku Radio Mas 99.7 den un transmishon bibu bibu for di Saliña i djadumingu nos lo ta liber tambe. Nos lo ta selebrando Pasku di Resurekshon. Nos no lo tin benta djadumingu. Djaluna nos ta den kurason di Otrabanda den pleno seú riba e ruta na Palu Blanku posishoná na dilanti Vandis Palu Blanku i tambe schuin no schuin tegenover di Vandis Palu Blanku nèt dilanti di Marshe di Pueblo Real Deal kaminda bo ta haña bo fruta i berdura fresku fresku for di diferente pais Santo Domingo, Venezuela i kaminda nos lo tin nos stand tradishonal Paraibounan kaminda abo por yega mas serka di nos, nos mas serka di abo komo pueblo i bo kumpra bo lòt sinku florin i partisipá pa gana un di e dos Great Wallnan nobo nobo. Great Wall un marka representá dor di Star Motors, agensia di outo Star Motors, ku di mes despues di ku bo gana bo outo bo ta sirbi Bo ta sigui automáticamente den un relacion di famia cu e famia di Star Motors ayanan, José Correa, Amos Agarte, henter e famia di Star Motors cu ta sigui duna bo servicio p'e auto nobo nobo cu bo tin di Great Wall. Pasobra nos ta cumpra e auto inana, pero nos ta sigui automáticamente un cliente di Star Motors caminda bo lo sigui tuma bo servicio di bo agencia caminda nan ta service bo auto, anyway mantene bo auto. Kaminda abo ke mantenele kalke piesa, kalke kalke krekeche, kalke situashon ku bo tin, bo tin un agensia tambe kla komo backup pa respondé pa su marka di su outonan. I esei ta importante pasobra tur e kos ei nos ta buta den evaluashon promé ku nos bai over na traha ku e kas di e outonan ku nos ta buta disponibel, ku tin un servisio realmente berdadero pa por cumpli cu bosan despues cu MFK rifa e autonan. Y awe, manera nos anuncia na comienzo di e programa shownan, nos tin un Cuaresma special den full accion aki nanan. Young, ta un meneer ey tambe, un meneer di mas edad, anyway shownan tur tipo di edad, genero drentando n'e momentonan aki, aki nan na Saliña. Specialmente pa por enjoy dies lot pa bintisinco florin. Dies lot pa bintisinco florin so so. Esey ke men ke lotnan ta dos sinkuenta y a sobra un par di minuut prome ku nos yama e dia djawe yo, anto nos tin no mas sinku dia mas pa abo por kumpra bo lot. Mañan no tin benta, djasabra nos tin diesun ora live for di akinan. Saliña, sede di MFK, ban di Studio 99, anto djadumingu no tin benta, djaluna live for di dies or di meinta te ora bosnan duna nos un chance di sali for di area di Otrabanda ei, Palu Blanco, nos ta yama e djaluna ei ayo celebrando Seú hunto cu bosan y nos ta drenta den e recta final, shona. Djamars. Djarason i djaweps nuebe di aprel, sorteo, Brièch ta sali, gol, m'a yama bo, mi ta bisa bo, tende aki, tabata tal i tal hende, wèl segun mi ba gana e Folex C30. Bo tine? Ata, no m'a bute kone riba frishider. Ata bo wou ta sali for di trabou, pidi un pèrmit pa bo bai, pasobra hali palu, bon sa, ba gana outo. Ba drenta e auto loga ba lubida yabi riba bo lessenaar a tabo ta bai bek paden paso ta asina cada un famia cu nos a yama na momento laatste e tabata juffrouw dje pick up Polanco bo ta acorda e ta den Manguza supermarket hipermarket wel segun mi el a laga tur koki ta cay el a bai laga e garoshi den supermarket el a bai cas bai busca su lot ora el a yega kinanan berdad en cumpra sorry. Francisco, Sorry, nan a sali for di Mangusa, pero nan a bin bek despues. Pero el a bin kolektá su pick-up Wingle Great Wall ku el a gana. Juffrouw, bo tin e? Si? Kon? Bo tin e? Kua di nan? Tur dos mes ta bon. Tur dos mes ta bon? No, ta dos so tin. En por ta mes. Suerte, suerte. Shownan hendenan ta drentando, drentando, i nos ta drentando den e último minütnan. Caminda, manera nos a bisa na comienzo di e programa, shownan MFK celebrando un lustro, sinku aña di aniversario, dieshete di mei 2015, nos ta brinda bosan e aña aki shete auto shownan. December, un locura. Compadre, bo tende con e cos ta na december? Scucha mi, scucha mi, scucha mi. Prome premio, un auto nobo. Di dos premio. Compadre bo tambe, scucha mi. Para un rato ke lote. Scucha mi, december un auto nobo. Di dos premio, un auto nobo nobo. Di tres premio, un auto mas. Tres auto, sinku florin. Bo faya prome, ba faya di dos. Ba era Michi? No, ba era Meme tambe. Si, ba kue e di tres premio. Esei ta december 2015. Ha? Hera Michi, hera Meme, kue e di tres premio. Tambe ta bai ta un auto. Anto for di augustus, awe ta dia di anuncia e berdadnan di aña 2015 Chris, for di augustus cada auto cu MFK entrega bo ta un auto di aña 2016. 2016. Luna ocho ya caba tur nos autonan den nos fundraising ta autonan di aña 2016 specialmente pa boso. Y manera nos a bisa december ta tres auto shownan. Sinku florin tres auto. Y shownan minuutnan bay laga nos, nos ta y mi ta bay join tambe e team di hendenan cu ta yudando tur esnan cu ta den sala kinanan pa nos por wikkelom e dia aki 2 di april cu nos ta yama asina ke yo. Mayan shownan Viernes Santo dia pa nos tur reflexiona riba nos bida, riba nos futuro, riba tur locual a acontece y ta aconteciendo pasobra E la muri na cruz pa nos tur su picanan. El a muri na cruz. Y nos ta recordando locual siglos y siglosnan pasa a sosode pa humanidad completo di nos tera cu nos ta yama awe mundo. Shownan MFK, manera nos a indica na comienzo, ta bogando pa un reforma paso pueblo ke mira esun ke la vota p'e goberna, no esun cu a perde un eleccion sinta siguiente dia ta implementa su plan cu a fracasa y a wordo rechasa implementando esaki contra boluntad di un pueblo. Reforma un miho Corsou ta posibel, pero den un pais caminda e reforma democratico a tuma lugar. Shownan, danki pa permiti nos un biaha mas drenta den bo cas, bo auto, bo seno di trabou, sa ki nan a drenta net, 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 net. Dal bai, dal bai. Ranca bo lotnan, shownan, nos nos ta yama yo di un forma alegre, sirbiendo nos comunidad awe riba e djaweps aki, dunando nan e espacio tambe pa djaweps awor nos entrega e dos prome autonan di aña 2005. Shownan, feliz anochi, enjoy e dianan di fiesta, di curason, Gerrit Francisco Schotte un bia mas live for di Saliña nos ta yama bo un feliz anochi. Danki. Nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nuebor pa diesor, tur djaweps di ochor pa nuebor i tur djasabra di ochor pa nuebor di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. Reforma pa un mihó Kòrsou.